Why is this legal? Ca pe, la tâmp, pe tâmpa, bă. Oh, good, it was filming. I wasn't sure. I think.